Ó musolman juwan bái bondú ól, ó musolman maa bóinain ól, ó Ruáingga koum ól, aijja añárar gairot tóri giyé, aijja añára begairot ki ói giyói, aijja añára begairot nosolottú no ói fella, aijja añára begairot ki ói giyói. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد. فرض الجهاد على المسلمين وجعله ذروة سنام الإسلام وهو عز الإسلام والمسلمين. وما ترك قوم الجهاد في سبيل الله إلا ذلوا. ولذلك أمر الله سبحانه وتعالى بمقاتلة المشركين كافة. يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. وقد أمر الله سبحانه عز وجل بمقاتلة أهل الكتاب والمشركين والمنافقين وكل من عادى الله ورسوله والمؤمنين. فقد قال الله تعالى عز وجل: قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزيهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين. ولفضل الجهاد في سبيل الله ومنزلته العظيمة عند الله اشترى الموالي سبحانه من المؤمنين أنفسهم وأموالهم في أعظم صفة بيع وشراء، فقابل أن يكون للمجاهدين الجنة دار النعيم. قال الله تعالى عز وجل: إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. إلى آخر الآية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Allah ye añára bála raikké. Acá gorí de zedún Rohingya koum asó, onorá beggún sóhi salamotor sáte asó. Aijja añí ekzon student mojbur óiyore Rohingyar hañsé kessú hotá tuli dóribolla buli házir óiyi. أقول بالله التوفيق. Hotá hoibar age añí fottóm zedún social mediar mazé ham goródde asó, Rohingyalla buli óre sóhi, Rohingyalla buli óre zedún social mediar mazé ham goródde asó, onorár hañsé ekkán aros hísafe no, boron Islamor rukun, córiyotor rukun hísafe onorár ekkán hotá hoitó sair. Añár video ibá hár uggwá morotfua maiyafua, hár uggwá alem maistor fottek zonor hañsé zaibálla buli óre onorá share goríban. Bicéc báfe Rohingyar ze Arkan Times, Arbition, ar Arbi zedún news, zedún channel asó, onorá beggúne video ibá tuli dóriban. Tó hotá hoitó saidde ki buli hoilé, aijja onorá dekór, añára Rohingya koum inor duniyar mazé uggwá kutta kuñiror dam asé, añára Rohingya koumor dam nái. Aijja en añára maincór, aijja en añára átor futila, átor kéluna kiyólla boni giyói. Mani añáráre átor futila zenne zattú kélaitó mone te kélar, zattú kélaitó mone te no kélar. Zattú zenne mone hoó hérimma bebohar gorér, héndilla estemal gorér. Zerimma niki añára Rohingyar obosta erimma óigiyoi. Tó añárar obosta aijja erimma kiyólla óigiyoi, hén hoilé ekkán hotá buzó, Allah taala Kuran Corifor mazé hoódde, كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف. كنتم خير أمة أخرجت. Allah taala ye Kuran Corifor mazé hoódde, yar age zedún ummot ókkol fathái, 1,24,000 zedún ummot, hár ekkór ummotottú aró ummote Muhammodiya zibá céc zomanat zibá, ahéri zomanat zibá koum asé, e koum ibáre hoóde ummote Muhammodiya, e ummot ibáre hoóde añí sobsaite bála, sobsaite córafot wala, izmot wala, izzot wala, wakar wala banaiyí, en hoór. Tó Kuran Corifor mazé Allah taala ye hoódde añáráre beggúnottú aró córafot wala, izzot wala, fozilot wala banaiyí. Kintu só, ehón añárar duniyar mazé uggwá kutta kuñiror dam asé, Rohingyar dam nái. Añára zendilla kiyólla óigiyoi, aijja añára en bedam kiyólla óigiyoi, aijja añára endilla e obostár mazé kiyólla fori giyói, e somporke kessú hotá onorár samne tuli dórir. Añára aijja egiya fori giyói de, aijja añára en uwacá hái fori giyói de ekmatro ekkán harone. Hé ekkán haron óilde al jihad. Duniyar mazé soó, Huzur sallallahu alaihi wasallamor ziboni óilde dui part. Ek part óilde Mokki, ar ek part óilde Modoni. Huzur sallallahu alaihi wasallame ze cómot mazé Mokkar mazé aiccíl, nobi ummot ókkolore dawot dito. Toi ziín olfo musolman óiye de asé, híinore de asé kafere beci hoctó dito, beci aziyot, tokolif ókkol dito. Kintu Huzur sallallahu alaihi wasallame ziín musolman hítara hoitó de keén, sobor goró tuáñra Allar hañsé, modot tolob goró, tuáñra ettar sobor goró. Yárfore zeéñtte híjorotor cómot aiccé, Hozorot Muhammod sallallahu alaihi wasallam sordare alom, íba híjorot gorónor fore Allar fakottún, Allar torfottún hókum nazil óiye de ki buli hoilé, tuáñra ehón kuffare mucrik, munafikin, ziín Islamor ducmon, ziín Islamore nestó nabud goríbolla buli hoóre, ziyara Islamore dóngco goríbolla buli hoóre duniyattún kucíc gorér, tarár loi tuáñra ki goró? Jihad goró. Yiántun e hotá buzá giyé de ki buli hoilé, Huzur sallallahu alaihi wasallam zeéñtte Mokka accíl, héeñtte jihad foros no óiye, yárfore jihad foros óiye. Tar mani yián buzá giyé de ki buli hoilé, ze surotor mazé niki kaferor, munafikinor zulumor hód ziyán asé yián bori zaboi, ze tará kotole am goríbar cesta goríbo, hé surotor mazé ze zeddúr takot asé, ze zattú zeddúr cókti asé, eddúr foijjonto tuáñra kafer mucrikin loiyóre tuáñra ki gorí zo? Jihad gorí zo. Ze zeddúr faro, zattú zeddúr estedad asé, hé motabek zaiyóre tuáñra nizor kafer mucrikin loiyóre zuddó goró. Toi báiyain soó, aijja añára hon obostár mazé fori giyói. 2017 mazé añára Bormattú Bangladecór mazé aiyóre híjorot gorí aiccí. Zeéñtte 2017 accíl, éñtte añárattún jihad foros óil, añárattún hé cómot mazé jihad foros no óiyo, boron añárattún híjorot foros óil. Añára aijja híjorot goríyore Bangladecór mazé aiccí. Bangladecót aónor fore zar muzulor mazé, zar bebecár mazé, zar mucgulor mazé tete fori giyói. E hotá gán honikkattú sinta nái de. Añárattú de, añára hon zagar manúic, aiccí hon zagat, añára gorír ki e zagan, e hotá gán honikka sinta gorí no sár. Hás gorí bicéc bábe añí Arkanor alemoré onuród gorír, Arkanor alemoré añí e mesej zanaitó sair, ki buli hoilé, koumor lidar óilde sobsaite, koumor zimmadar óilde sobsaite alem. Toi Arkanor alem, aijja onorar gofolotor harone, onorar sóhi sóhi fikir no tákanor harone, aijja koumor erim obosta ói giyé. Aijja koum dóngco ói zargói, koumor alamot nestó nabud ói zargói. Añára aijja keéngorí gofolotor mazé fori táikki, añára aijja keéngorí óre nizor koumolla buli óre sinta fikir no gorír. E hotá gán beggúnottún sinta bábona gorón sá, ki buli hoilé Ruáingar namo nicán mithai feler. Aijja zodi añárar alemor bútore zodi eslah goríbar niyot táito buli, aijja zodi añára koumoré zodi eslah gorítam buli, aijja añárar e hálot no óito. Aijja añárattú maincór futula, átor futula banano foitto. Aijja añárattún ducmonor e sóijja gorano foitto. Fotiya Madrasar bani Allama Mufti Azizul Hok rahmatullahi alai, tañí Tarikhe Arkanor uggwá kitab nam asé Tarikhe Arkan. Tarikhe Arkanor mazé ekkán góthona lekér, góthona ki buli hoilé, ze zomanar mazé furikká accíl, furikká buli hoiyé añára nam fúinni, sokóte no dekí, cóñça accílam. Hé furikkár zomanar mazé zodi aleme, maistor ókkole, awam ókkole zodi hítararé zodi eslah goittó buli, koumoré zodi eslah goríbar, zodi koumor bútore zodi eslah goré de hérimma zodi manúic táito buli, óde Arkan dec hóde yián honótte Ruáingar átottún zai no faittó. Arkan decór malek ói faittó, Ruáinga ziyán asé yían mirasdar ói faittó. Kintu añárar bútore esla no tákar haróne aijja só, duniyar mazé córiyotor añára morisor folhá asé dé, folhá muinná félaiyi. Aijja aleme buzádde córiyotor hasíl óile cúde modorosa foron, cúde fuaindóre modorosa foraiyóre boi tákon. Hás gorí añí alemoré zanai dito sair, e hotágan ki buli hoilé, duniyar mazé eén honó itihas, honó tarík, honó Kuranot, honó hádisor mazé nái ki buli hoilé, jihad sára nizor hókkoré loi faijjé dé, nize mirasdar boni faijjé dé, jihad sára, hérimma honó taríkot nái, honó kitabor mazé nái. Haron zulumoré mithábolla buliyóre, zulumoré dóngco goríbolla buliyóre, nizor hók lobolla buliyóre, ekmattoro jihador duara gorí fari dé, ar oinno honó kessúr duara gorí no fari. Duniyar mazé só, oinno decór ulama ekramol, maistorol, duniyar lidarol, hín koumoré esla goríbolla buliyóre, koumoré sóiyi rastar torof dahái dibolla buliyóre, sóiyi rasta honnán yían ektiyar goríbolla buliyóre, boóut alem cóhid ói zargói, boóut alemor zibon céc gorí félar, toóu honótte fissá no hoçé tará. Nizor koumoré sóiyi rastar torof rasta dahái dibolla buliyóre. Añárar torika, añárattú hon torika honnán ektiyar gorá foribó dé. Hon torika motabek zailé añára sóiyi rasta foijjonto foóñsi faijjum dé, yíanor mazé sinta gor. Kintu hás goríyore zin Ruáinga zimmadar, zin Ruáinga alem, maistorol, onorá añí hotán zanaito sair, jihad sára honótte, honó cómoi añára Arkanor malek ói no faijjum, Arkanor miras ói no faijjum. Aijja añárar imaniyot hoçé giyói, aijja añárar imanor jozba hoçé giyói, aijja añárar gairot hoçé giyói. Ó musolman juan bái bondú ól, ó musolman maa boinain ól, ó Ruáinga koum ól, aijja añárar gairot hoçé giyói, aijja añára begairot ki ói giyói, aijja añára begairot nosolottún ói félla, aijja añára begairot ki ói giyói. Só, hontún hontún, Indiattún, Singapurottún, Thailandottún, Bormattún, e beggín hokkán decottún Mog miliyóre aijja Ruáinga zatire céc gorí félar, Arkan loi félar. Tui aijja kemor mazé táiyore keéngorí aijja eéngorí tái faijjós, tor gairot hoçé giyói, imanor gairot, imani jozba hoçé giyói añárar aijja. Nizor maa boinainore zulum gorédde, 12 bosóijja, 13 bosóijja maiyafuaindore zulum gorédde. Aijja ki añára kempor góror bútore, aijja kempor terfalor bútore aijja sai tái faijjí. Añárar imanor jozba hoçé giyói. Nizor maa boinaindore zulum gorédde, aijja añára sóke keéngorí sai tái faijjí. Ó Arkanor juan bái bondú ól, onoráre añí mukhátob gorí hoóir, onoráre e hotágan zanaito sair, honótte añára nizor hókkor malek boni no faijjum, nizor decór malek boni no faijjum. Zetún foijjonto añára nizor hókkolla buliyóre Arkan, nizor decoré, din Islamoré fóilaibolla buliyóre rokto dibolla zetún foijjonto añára ki noói, toiyar noói, zetún foijjonto añára roktor fúça no fúçai, zetún foijjonto añára rokto no bacai, etún foijjonto honótte añára Arkanor zominor malek boni no faijjum. Onorá honó itihas dahái no faribá, bisaror darai. Bisaror darai, oinno decóre bisar diyóre, oinno zonore bisar diyóre, nizor decór malek ói faijje, nizor decór zimmadar ói faijje, hérimma oinno honó itihasor mazé dahái no faribá, honó tarikor mazé dahái no faribá. Báiyain, aijja cómoi asé, añára zoldittú zoldi nizor rokto diyóre, nizor kún diyóre, nizor rokto diyóre Arkanor decóre lobolla buliyóre añára toiyar ói zaigói. Cóhid óbolla buliyóre onorá arzu goró. Duniyar mazé cóhidor moroja honíkka di no faribó. Sóhi hádisor mazé asé, Allar nobiye formadde, duniyar mazé sobsaite mehbub torin bonda óilde ek lombor mazé óilde nobiye keram, ambiya keram ókkol, zin Allah taalar nobi ókkol asé hín. Dui lombor or mazé óilde siddikin asé hín. Tin lombor or mazé óilde cóhid ókkolor. Báiyain, cóhidor morjadaré hásil gorí añára cóhidor tobkaré hásil gorí. Ó musolman bonda ókkol, ó musolman iman ainnó de manúic ókkol, tuáñra kafer loiyóre, kafer mucrik, munafikin loiyóre tuáñra jihad goró, nizor male faro, jane faro, tuáñra ki goró? Jihad goró. Zetaráttu cókti asé, zetará juwan, zetaráttu cókti asé, tará nizor nofs loiyóre, nizor gaa loiyóre, nizor cókti loi, kuwot loiyóre tuáñra hoóde kafer mucrikin loi ki goró? Jihad goró. Zetará zaif, nizor buçó ói giyói, otoba añdá, otoba leng, hérimma zin asín, tuáñra homse hom jihad gorí no faródde óile, tuáñra mal loiyóre óile ki goró? Jihad, zetará jihad gorér, taráre modot goró, thiañ loiyóre, mal diyóre, ze ziyán di faro, híyan loiyóre ki goró? Jihad goró. Yíanttún e hotá buzá giyé de ki buli hoilé, hár ekzonottún kafer mucrikin loiyóre jihad gorón foroz. Zetaráttu cókti asé, kuwot asé, taráttun cókti loiyóre ki gorá foribó? Jihad gorá foribó. Zetará zuban no fare, ítarattu zuban loi jihad gorá foribó. Zuban loiyóre koumoré jihador torgib diya foribó. Ar zetará komzur, ítarattún thiañ foicá diyóre jihad gorédde ítarare modot gorá foribó. Toi jihad goródde óite gile jihador bodolar mazé onorálla ki asé? Allah taala hoódde, "بأن لهم الجنة." Zetará jihad goríbo, zetará Allar rastar mazé elai kalimatullar lá buliyóre, duniyar honó goros nái, sirif dinoré kaim goríbolla buliyóre, ar fitnare, zulumore mitháibolla buliyóre, Allar rastar mazé cóhid óibo, hítaralla buliyóre hoóde ki asé? "بأن لهم الجنة." Ítaralla hoóde ei jihador mukabalar mazé, roktor mukabalar mazé, hóistor mukabalar mazé, tarálla hoóde ki? Jonnot. Erimma uggwá hádisor mazé aiccé, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: للشهيد عند الله ست خصال يغفر له في أول دفعة ويرى مقعده في الجنة ويجار من عذاب القبر ويأمن من فزع الأكبر ويوضع على رأسه تاج الوقار الياقوت منها خير من الدنيا وما فيها ويزوج 72 زوجة من حور العين ويشفع في 70 من أقاربه. Huzur sallallahu alaihi wasallam formadde, cóhidolla buliyóre ek lombor mazé óilde, zibá cóhid óibo de asé, híbar fottóm roktor fúça zominot foribár fúañre fúañre Allah taala híbar tomam gunáre maf gorí dibo. Alhamdulillah. Zominor mazé ze cómot mazé fottóm fúça, fottóm rokto zominor mazé foribár fúañre fúañre híbar guná, tomam guná Allah taala maf gorí dibo. Zerimma niki fua uggwá maar feçottú ódde, maar feçottún óibar obostár mazé zerimma masum, beguná, honó háta hosur nái, hérimma cóhidor fottóm roktor fúça zominot foribár fúañre fúañre alhamdulillah íbar tomam guná maf gorí dibo. Ar íba duniyat táite táite Allah taalaye híballa buliyóre ze jonnotoré toiyar gorí raikké, e jonnot yíanoré dekíbo. Dui lombor mazé óilde cóhidolla buliyóre koboror azaboré maf gorí diya zaibo. Koboror azabottún nejat faibo. Koboror azabottún hálasi faibo. Tin lombor mazé óilde kiyamotor din ze uggwá dhor asé, hone kiyamotor bóyaboho emon óibo, zerimma niki Bout añí hotá lamba ói zargói, tofsil goittó no sar, barir mazé goittó sar. E kiyamotor ze dhor asé, kiyé mone goríbo de añár amai namal baáñtot faiyum né dhénatot faiyum. Kiyá Kuran Córifor mazé aiccé, يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. Maye ma no kuwalabo, bafe baf no kuwalabo, báiye bái no kuwalabo, dustóye dustó no kuwalabo. Kiyamotor ze dhor asé, hé dhore. Hé cómot mazé ze ekkán dhor asé, hé dhorottún íba mahfúz táibo, hefazot táibo, sóhi salamot táibo, íbattún honó dhor no táibo. Sair lombor mazé óilde ze cóhid asé, cóhidor matár mazé izzotor, córafotor, ala mokamor íbare tajoré fiñá diya zaibo. Ziyán niki duniyar sobse kimoti jinis, mesate híra, mutti, fattór, yakut, sin asé, hín beggúnottú aró duniyar tamam cizottú aró bála óibo, beci behtorin duniyar tamam cizottú aró. Arekkán óilde jonnotor mazé íbare 70 gó, 72 gó húror sáñt íbare ki gorí dibo? Neká gorái dibo. 72 sáñt, 72 gó húror sáñt íbar neká óibo. Arekkán óilde 70 zon rictadarollá, maa baf, bái boin, sasa saci zará asé, hérimma 70 zonollá buliyóre híbaye hoóde kiyamotor din cúfaric gorí faribó. Zettún foijjonto mani 70 zon híbar egana gucthí, dustó ahbab, ínoré jonnotot no de hétun íba jonnotot no zaibo, Allaye mojburan híbar cúfaricóre kobul goríbo. Ortát 70 zon rictadarollá buliyóre híba cúfaric gorédde gile Allataalaye híbar cúfaricóre kobul goríbo. Toóu báiyain, duniyar mazé, yián fani duniyai, yiánor mazé añáráre deférai de imam amálore thík goríbolla, aijja añára ki gorír? Aijja añára duniyar mocgulor mazé fori giyói. Aijja añárar maa boinaindóre zulum gorér, aijja Ruáingaré nistó nabud gorí félaibolla kucíc gorér. Añára aijja hone, añára aijja sai tai faijjí, añárar imaniyot thori giyói, añárar jozbaiyot thori giyói, añára to musolmanor fuain, añárar imanor jozba thori giyói. Só aijja zin Mok ókkol asé, 12 bosóijja, 13 bosóijja fuain, jihadolla buliyóre ítara, ítara musolmanoré dóngco goríbolla buliyóre tará thennin ókkol der. Aijja añára zarar hamma tete fori giyói. Aijja añárattún jihad hoó de yián, hoó de yián añárattún dilor mazé dhor foida ói giyói. Jihad hoó de yián añárálla aib boni giyói, añára endilla kiyá boni gilam boi. Añára de ummot Muhammadiyar koum, sáhaba keram ókkolor ziboni só, tabiinor ziboni só, tobe tabiinor ziboni só. Aijja añára ki endilla ói gilam boi? Añára honótte Arkan dece loi no faijjum, zettún foijjonto añára nizor roktor fúça no fulai, zettún foijjonto añára rokto dibolla toiyar no ói, ettún foijjonto. Añí bari hotá céc goittó sair, beggúnore hoóidde, hás gorí alem, maistor, awam, zedún asó, beggúnore e hotá hoitó sair ki buli hoilé, añára honódin rokto diyon sára Arkan decóre hásil gorí no faijjum. Yíanolla buli hoilé, añáráre e mosibotottún, e gumrahittún añáráre sóhi rastar torof dahái di faribó, sóhi thíkana dahái di faribó de ekmatro Arkanor alem, dui lombor mazé óilde maistor ól. Arkanor alem ódde, Arkanor maistor ól, tuáñra zodi sóhi koumore eslah goríbar niyote zodi moidanor mazé lamot gile, incállah añára kamiyab óiyum, incállah añára nizor Arkan decór wares, zimmadar boni faijjum. Yíanolla añí hás gorí aró, ó Arkanor alem, muháddis, mufti ókkol, ó Arkanor maistor ól, daktor ól, onora koumore eslah goríbolla buli hoóre moidanor mazé lami aiyó. Koumore sóhi rasta dahái do, koumore basai lo, koum dóngco ói zargói, Rohingya koumor namo nicán mithai zargói. Tuáñra aijja gofolotor mazé no táikko, tuáñra aijja duniyar hérosot no táikko. Dilottú duniyar héros niyalai de félo. Allar hañsé dóra háiba, Allar hañsé zone basi no faribá. Koumore dóngco gorí féler, awam dóngco gorí féler. Tuáñra aijja sai táikko, koumore basai lo, koumoré sóhi rastar torof foóñsai do. Ekmattoro Arkanor alem, Arkanor maistore faribó de sóhi rastar torof. Ar honíkka nofaribó, Arkanor alem edde Arkanor maistor zodi sóhi rastar torof nili aidde óigile, sóhi moidanor mazé nili aidde óigile, incállah añára ek din no ek din Arkanor malek ói faijjum, Arkanor mirasdar boni faijjum. Keddúr hotá buzí faijjó buli acá gorí. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين. آمين يا رب العالمين.